Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimakumullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa fid dharaini amin ya rabbal alamin. Kila didhawuhna apa Dawud dak ninggalo sapa sira al makarima ing kemuliaan. La tarhal ojo budalan sapa sira libuh yadiha krana nubrih makarim. Krana nubrih makarim. Wakut lan lungguh sapa sira. Fa innaka mongko setuhune sira anta ya sira. Fa innaka mongko setuhune sira anta ya sira. At-Ta'ima al-Kasi, wong kang duweni panganan. Fa innaka mongko setuhune sira anta ya sira At-Ta'im iku wong kang duweni panganan. Al-Kasi tur duweni penganggo. Dipun dawuhaken dalam pembahasan masalah tawakal. Tapi tawakal itu tingkatan yang terakhir kan. Tingkatan yang pertama sudah saya sampaikan adalah ikhtiar. Tingkatan yang kedua adalah berdoa. Tingkatan yang ketiga baru tawakal. Jadi misalnya ojo ngene Kang sinau mboten pun kula tawakal apa jare Gusti Allah. Lah sampean gak sinau ya saklawase ya bodoh. Nggih padha, kewajiban kula niku ngelingno sampean. Ngelingno sampean. Kok misale hasilnya gak kena dielingno nggih pun. Kan manusa niku duwe dalan dhewe-dhewe. Manusa niku pun duwe dalan dhewe-dhewe dan tercatat di Lauhil Mahfuz. Tapi tetap diperintahkan untuk berikhtiar. Dan manusia itu tidak ada yang sempurna. Nggih. Sampeyan golek guru sing sempurna sampai mati gak kira nemu. Golek guru sing ngalim, golek guru sing apian, duwe guru sing gak duwe dosa, mboten mungkin, Kang. Karena semua orang pasti punya yang namanya dosa. Wong gurumu duduk nabi. Jadi misalnya sampean punya pemikiran aku gak cocok karo Pak Kusairi. Karena Pak Kusairi begini, sama ndelok gak kelebihannya Pak Kusairi, tapi ndelok kelemahannya Pak Kusairi. Kemudian sama gak seneng karo Pak Bahrul, Pak Bahrul begini misalnya. Jadi sisi negatifnya. Sama kalau melihat orang sisi negatifnya, ya mesti nemuin negatif. Sama te Mekah pun kota suci. Kok sampean te Mekah sing mbok goleki perkara elek, ya nemune perkara elek, enggak perkara apik. Sampean te Mekah nemune perkara goleki perkara apik, ya nemune perkara apik. Jadi artinya apapun yang kamu cari itu yang kamu temukan.
Jadi kok sampean golek guru sing sempurna, mulai Pak A sampai C gak kira nemu. Malah teng induk niku lak jenenge keamanan sak pondok sing musuhi. Nggih, teng induk niku keamanan sak pondok sing musuhi. Nggih, padahal keamanan itu adalah kaki tangannya pengasuh. Lak musuhi keamanan lak padha karo musuhi pengasuh. Jadi sampean lak ndelok guru aja ndelok negatif, ndelok positif. Misalnya lanjut sampean dadi muridé Pak Ali. Sing mbok goleki negatifnya Pak Ali, yo kan mau positif. Jadi lak sampeyan niku nang guru akeh husnuzoni. Kan pun mbok biasa yo. Sifate murid marang guru akeh husnuzoni. Lak sampean seuzon, ya selamanya seuzon. Tidak akan menemukan kebaikan pada guru sampeyan. Tidak akan menemukan kebaikan pada guru sampeyan. Jadi masih Pak Ali, Pak Bahrul, kemudian Pak Kusairi pasti punya kelemahan. Kulo, saya pribadi pasti punya kelemahan. Tidak ada yang sempurna, pasti punya kelemahan. Jadi kita melihat orang lain jangan sisi negatif, tapi sisi positif. Sampean saya moro teng saya ingat saya itu pernah datang di sebuah pulau di Malaysia namanya Pulau Ginting. Kalau di Amerika namanya Las Vegas. Tempat perjudian di Malaysia Pulau Ginting. Indonesia nggak punya. Dulu Indonesia pernah mau bikin tapi gagal tenggone Batam. Pulau judi. Saya di Ginting di Malaysia itu khusus kota yang namanya prostitusi dan perjudian. Wis timbangannya yang lah perjudian dan prostitusi. Saya berpikir di sana tidak ada musola tempat sholat. Karena saya pikir namanya tempat judi mosok wong eling sholat lah ngoten Kang ya. Nah, ternyata ada tempat sholat. Saya sholat di sana. Saya sholat di sana, ternyata di belakang saya ada beberapa orang yang sholat. Tak pikir oh ini sama dengan saya pelancong, kan karena pelancong ya, tapi kan tidak selalu pelancong itu main judi. Pun mantuniku saya ngobrol, loh masnya kerja di sini orang Indonesia? Iya Pak, saya kerja di sini tahun 2012 saya ke Ginting, itu lama sudah. Loh, kerja di apa? Saya tugasnya itu loh kan main kayak domino, apa duduk domino apa sing diuncalon kayak bola gluduk ta napa ngoten niku. Terus lah gimana Pak? Ini saya kerja. Saya punya tanggungan keluarga di rumah. Terus hati kula penasaran. Kok masih sempat kesini ke musola? Loh nggih toh Pak. Ternyata beliaunya orang Jawa Timur, orang Trenggalek. Lah nggih toh Pak, wong saya juga punya kewajiban untuk sholat. Saya ya sholat. Saya ya melayani orang-orang yang main judi. Kok nggak cari kerja yang lain? Sebetulnya ingin Pak. Tapi saya punya tanggung jawab yang besar. Nah, kalau kerja yang lain, apa ada gaji yang sebesar di sini? Nah, terus saya berpikir, oh iya. Lah kerja teng lain paling gajinya mek 1,5 juta. Temenku berjuta-juta zaman itu. Apakah saya menjamin mencarikan orang ini kerja kalau orang ini keluar? Kalau kayak saya jawab, yo menang wis, yo wis. Ternyata masih banyak orang sholat di sana. Walaupun tempatnya judi. Kadang di pondok yang tempatnya santri, saya akeh santri kodok sholatnya.
Loh kan, tempat judi mawon sih banyak orang sholat. Lha kadang di pondok niku cara subuh gak diadani, apa gak kompak sak pondok gak salat subuh. Nggih napa mboten? Wong kula nate njajal arek-arek MA tak juwarno ya ora tangi ni. Ora seneng Las Vegas, ora seneng Pulau Ginting, arek MA mawon dijuwarno gak digugahi ya padha turu kabeh. Wong ngaji mawon padha ngambung keramik. Kadang nang ngarep yo ngambung keramik sujud. Padahal lak didhawuhi guru wae ngaji niku sami'na wa atha. Nah, kadang ora. Makane bebek niku iso ngendhok tok, Kang. Gak iso angkrem. Masa waktu dikandani turu kira-kira. Apa iso bebek niku angkrem? Gak iso. Bebek niku ngendhok tok, sing angkremi napa pitik liya. Nah, jadi kira-kira sing ngaji sing turu tok niku ya termasuk min kategori jumlatul bebek. Tangi ngomong, gak tangi ya turu. Pun. Jadi dimanapun tempat kita, kalau kita niatannya adalah untuk baik, ya baik. Karena itu kita berharap mudah-mudahan Allah memberikan petunjuk kepada kita. Sing kesirep kupinge disogok. Nggih. Disogok nanti nyogoknya lah wong dijak ngaji ditutupi niku kan tiang niku lah gak entuk hidayah masih dielingno ya gak kira tangi walaupun duduknya di barisan terdepan. Kembali ke pembahasan tentang ikhtiar. Jadi ikhtiar matur ikhtiar ndonga sapa jare Gusti Allah sing terakhir tawakal, hasilnya bagaimana? Jadi harapan saya ya muga-muga kangkang ini apapun kondisinya diberikan nanti kebaikan, kemanfaatan dari ilmu-ilmu yang diperoleh. Qala sapa rajulun li Mansur Ausini kula aturi paring wasiat dumateng kula. Faqala mongko dawuh sapa Mansur Halaj, ya te wasiat iku nafsuka awakmu dhewe. Ya utawi wasiat iku nafsuka. Sing iso wasiat ya awakmu dhewe. Jadi kalau sampean bertanya tentang kebenaran, tanyakan hati nurani kamu. Kalau sampean bertanya tentang kebenaran, sampean tanyakan hati nurani, nak hati nuranimu sendiri. Ilam tusilha lamun orang nungkulno apa nafsu, lamun orang nungkulno sira ing nafsu, sahwalatka mongko nungkulake apa nafsu ing sira. Kalau sampean tidak disibukkan oleh nafsu, kalau sampean tidak mengendalikan nafsumu, kalau sampean tidak mengendalikan nafsumu, maka kamu akan dikendalikan oleh nafsu. Lak sampean gak iso ngempet nafsu, ya sampean diatur karo nafsu. Makanya sampean harus berpikir. Ya, kalau nafsu niku mesti enak kan. Ngamuk niku ya enak. Cuman kadang ngamuk niku juga perlu kan. Ngamuk niku perlu. Lah gak diamuk kadang-kadang mboten sadar-sadar. Contohnya dinasihati pertama gak ngereken, kedua gak ngereken. Yo ketiga perlu diamuk. Misalnya kayak kula ngilingno semua ikut ngaji, tidak pandang bulu. Siswa atau pengurusnya ngontrol, siswanya ngaji misalnya. Kok misalnya tak elingno sepisan pindho gak dilakoni, ya kula ngamuk. Nah, jadi ngamuknya diatur kan. Ini diamuk. Ya termasuk lah perlu ya tempat-tempat sampah diwali kabeh. Kalau sampean sampai 1 kali, 2 kali, 3 kali gak diingatkan dengan cara yang agak keras. Nah, ini pertama diingatkan dulu dengan baik-baik. Yang kedua diingatkan rodok keras. Yang ketiga ya diamuk.
Nggih, tidak pandang bulu itu pengurus atau siswa, kok wis dilingno bolak-balik gak dilakoni ya kudu diamuk. Kok tempat sampah niku sing disepak kok sik pancet sesuk ditutuk di tempat sampah. Jadi kok sesuk maneh atau nanti ini kula wae pengurusnya kok gak ngatur. Nggih berubah, enggak tempat sampah sing kula tutuk, tapi sampai tak lebokno nang ngene sirahe sing gak ana diatur. Kan berarti kan ada aturannya kan. Gak langsung ngamuk, wis diingatkan 1 kali, 2 kali, 3 kali sampai disepak. Kaping 4 sampai dilebokno nang ngene sirahe. Kok sik terus ngono maneh ya perlu dikarak mawon. Beton nang Pondok Putri. Oh nyapu-nyapu ngono nang Pondok Putri. Kok sik bangga nyapu-nyapu nang Pondok Putri, tuwaleni nang Pondok Putri. Ben kapok. Kan ngoten kan namine memperingatkan kan. Ora terus langsung nopo dikasari. Jadi pertama dialusi rodok kasar nggih padha. Pertama diingatkan. Kedua surat peringatan, ketiga dimasukno penjara misalkan ngoten ibaratnya. Nah, saya berharap mudah-mudahan tidak terjadi semacam itu. Nanti lihat tahun hari ini. Hari ini dilihat bagaimana yang baik. Nah, ini kalau sampean tidak mengendalikan nafsumu, maka akan dikendalikan oleh nafsu. Fayambahi mongko saya ucuk likuli ahadin kadhe saben-saben wong suci apa ayusila yen ton nungkulno sapa ahad nafsahu ing awak dhewe ni ahad bi amalil khairi kelawan pira-pira amal bagus. Jadi sampean kudu menyibukkan diri kamu dengan amal-amal bagus hatta la tastahila sehingga ora ketungkul apa nafsuni ahad bihawaha kelawan hawa nafsuni ahad. Sampean kudu berbuat kebaikan agar tidak terkendalikan dengan keburukan. Jadi lah sampean tidak bisa mengendalikan diri kamu, maka kamu akan terkendalikan dengan keburukan. Wala yahtamma aja nyusahno sapa al-aqilu wong kang duwe akal li amri dunya marang perkara donya. Li annal hamma setuni hamma wal hazana iku la yaruddu ora bisa nolak apa hamma wal hazan musibatan ing musibah. Wala yanfa'ulan ora manfaati apa hamma wal hazan bal yadurru balik melarati apa hamma wal hazan al akla ing akal wal badana lan badan. Wa yahilu lan nyacatno apa hazan bi a'malil khairi kelawan pira-pira amal kebagusan. Seorang santri ini diperhatikan betul, yang punya akal sempurna, sampean santri yang punya akal sempurna, maka jangan menyibukkan dengan masalah dunia. Karena apa? Kalau menyibukkan dengan masalah dunia, justru akan menghancurkan diri kamu. Kita ini akan mati, Kang. Cepat atau lambat, besok atau lusa kita akan mati. Tidak akan lama kita akan mati. Termasuk kok ono kang santri mondok tujuannya sekolah, orang golek ilmu agama. Niku termasuk menyibukkan perkara duniawi. Contohnya ngaten kan. Mondok teng Asunia, niate mek golek ijazah. Wis aku mari tamat SMP golek nang SMA negeri. Golek nang SMK. Jadi pikirannya niku mari SMP niku sampean pindah teng sekolahan-sekolahan mboten mikir pondok. Lah sampean mari teng mriki pindah aku mari SMP ati pindah nang sarang. Sayang. Gak, aku pindah nang SMK kono. Itu namanya hamud dunya. Aman mantun teng mriki, aku mari teng mriki nang Lirboyo. Aku mari teng mriki teng sarang. Niku bagus. Tapi lah mari teng mriki nang ndi? Nang SMK Jember.
Mari niki nang SMA negeri itu yang nggak benar. Karena kita niki tujuannya golek ilmu agama. Mondok niku golek ilmu agama, entuk ijazah formal niku jenenge bonus. Niku dawuhe Mas Adit. Mas Adit bolak-balik dawuh teng para santri tak rungokno, nang pondok iku niate golek ilmu agama. Kok entuk ijazah formal niku jenenge bonus. Jadi kok sampean mari SMP ini pindah ke sekolahan liya. Nah, niku jenenge sama ndak golek ilmu agama, kecuali matun SMP pindah pundi Kang? Kula badhe ngaos Bu ya, teng pundi? Teng Sarang. Bagus. Ku pindah nanti Kang? Teng sekolah teng Man. Ati kula enggak seneng, tapi kula kecewa ngoten Kang. Karena matun SMP itu ya harus sampai tamat teko alfiyah. Karena apa? Tapi dibundawakan bahwa perkara donya niku ndadekno musibah. Perkara donya ndadekno musibah. Kula mboten kepingin sampean entuk musibah gara-gara sibuk memikirkan perkara-perkara dunia. Kula kepingine mek sampean niku ngaji. Misal niku mantun ngaji kok sik nakal. Niku Allah belum memberikan yang terbaik berarti. Harusnya lah pun ngaji niku yo api. Tapi andai kata ono elek-elek yo wajar kan. Kan kula pun matur, tidak ada manusia yang sempurna. Jadi gini Kang. Orang yang sempurna adalah orang yang merasa tidak sempurna. Orang yang sempurna adalah orang yang merasa tidak sempurna. Tapi orang yang merasa sempurna tidak akan sempurna. Kok sampean wis merasa, aku mari tamat SMP, asunya aku wis pinter. Kamu belum sempurna. Karena orang yang merasa sempurna adalah orang yang merasa tidak sempurna. Kalau kepinginnya sampean itu betul-betul punya agama yang kuat, kekuatan agama yang kuat, sehingga nanti berjuang di masyarakat sebaik-baiknya. Kalau sampean sibuk masalah dunia, merusak hati kamu, merusak akal kamu, merusak badan kamu, dan menjadikan kebaikan semakin sulit. Riwayah tamalan yen to nyusahno sapa wong li amril akhirati marang perkara akhirat. Li annahu krana sedune perkara akhirat iku yanfa'u. Jadi sampean usahakan untuk menyibukkan dengan perkara akhirat, karena perkara akhirat menjadikan sampean penuh kemanfaatan. Muga-muga kelas 3 SMP sampai tamat alfiyah gak usah pindah-pindah. Muga-muga sing tamat MA betul-betul mendapatkan keberkahan. Kita berharap kita mendapatkan keberkahan dunia hatta akhirah. Al-Fatihah.